Ватандаштар, ниндәй һуң ул бай баҡса? Минеңсә, бай баҡсала кәмендә 3 Б булырға тейеш. Бәрәңге, борос, баклажан түгел. Һеҙ уйлағанса бүҙәнә, бройлер, быҙау ҙа түгел. Әйтәйемме? Бай баҡсала быуа, бәүелсәк, беседка булырға тейеш. Беҙҙең программаның конкурсында беседка өсөн көрәш дауам итә. Ҡарайыҡ. Семәрле ҡойма артында Фәнис Фәрхетдинов атлы оҫта йәшәй тиҙәр. Ҡыйғы районы Ҡолмәт ауылында йәшәгән оҫта Айрат Рафик улы Ғүмәровтан бына ошондай шәп бүләк. Быныһын бөккән, быныһын иретеп йәбештергән. Был детальдәрен моғайын һатып алғандыр. Розаһын моғайын үҙе эшләгәндер. Бай баҡса оҫтаһын эҙләй торғас, Дыуан районы Мәсәғүт ауылына килеп сыҡтыҡ. Бына ошо семәрле ҡойма артында Фәнис Фәрхетдинов атлы оҫта йәшәй тиҙәр. Бына бит май сүлмәге тышынан беленә. Инәйек, танышайыҡ. Фәнис Фәрхетдинович, һаумыһығыҙ, һеҙ булаһығыҙмы? Әйе, мин булам, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Ярҙамсы кәрәкмәй инеме? Кәрәк. Ҡоймағыҙҙы күреп индек, был нимә ул? Әле нимә эшләйһегеҙ? Был мебель, кованый мебель тип атала инде. Кованый мебель, тимерҙән эшләнгән. Заказ буйынса эшләйһегеҙме? Быныһы нимә була ул? Быны өҫтәлдең Быныһы өҫтәл. Өҫтәлдең каркастары. Был каркастары инде. Эйе, әле табуретканы буяп ятаһыҡ Эйе, ти бит. Ултырғысы. Дивандары. Ә быныһы гөл һауыты Гөл бит. һауыты була. Берәй шәхси заказ буйынса эшләйһегеҙме? Юҡ, бына үҙем өсөн эшләп ятам. Үҙегеҙ өсөн. Әйтәм ныҡ тырышаһығыҙ. Беседкам булмаһа ла. Беҙ шуны белеп тә килдек. Бай баҡса программаһы яңы конкурс иғлан итте. Оҫталар конкурсы, ҡулыңдан ҡыуан тип атала ул. Оҫталарҙы күрһәтеп бөткәс, көҙгә тауыш биреү иғлан итәсәкбеҙ. Һеҙ ул конкурста еңеп сыҡһағыҙ, Туймазы торба заводынан ошондай семәрле беседка. Алла бирһә. Бәлки оторһоғоҙ әйбәт ошо мебель өсөн. О, бында бит һеҙҙең станоктан күп нимә юҡ. Һеҙ алай Әй. булғас серегән байҙыр, һәр станок дүрт йөҙ, биш йөҙ тора тиҙәр түгелме ул? Ни, тимерҙеке шулай тора, әйе. Әйе. Мин был үҙем эшләгән станоктар. Үҙегеҙ эшләнегеҙ? Әйе. Һатып алманығыҙ? Юҡ, үҙем. Заводтыҡы түгел? Юҡ, самодельный станоктар. Бына хәҙер беҙгә һөйләгеҙ инде, ниндәй станокта ниндәй операция эшләйһегеҙ? Тимерҙе нимә Бына инде эшләтәгеҙ? Тимер эретеп, бына горн тип атала инде, горн Быны да инде. үҙегеҙ эшләгәнһегеҙ, әйбәт бит? Әйе, горн. Газ менән инде был. Эшләй микән? Тикшерәйек әле. Ҡыҙҙыраһығыҙ, әйбәт? Әйе, эретеп. Тегендә бөгәһегеҙме? Бөгәм, әйе. Әй, ул станоктың исеме нисек? Бөккәс станокмы? Үҙем эшләгән станок. Әйе. Ягъни был станокта һеҙ ҡыҙҙырҙығыҙ, быныһында иҙҙерҙегеҙ, ә ҡайҙа бөгәһегеҙ? Ә менә мында бөгәм башын. Бөгә торғанында үҙегеҙ эшләнегеҙме? Әйе. Был универсаль станок, ягъни әйбәт, бер Әйе. нисә функция башҡара. Интернетта шундай күп функциялы станок бар инеме? Шунан ҡарап эшләнегеҙме? Анда төрлөһө бар. Мин үҙемә оҡшағанын үҙемсәрәк эшләнем инде. Ягъни быныһы айырым ине, быныһын айырым Быныһы ине. айырым, әй, анда өс төрлө ерҙә, дүрт төрлө ерҙә ултыралар. Алар һәр беренә дүрт редуктор кәрәк. Һеҙгә быны патентовать итергә кәрәк был станокты. Әллә. Бына был ере иҙә, был ере бөгә, был ере бура торғаны ла бармы әллә? Бура торғаны ла Ошоларҙы бар. ошонда Әй, эшләйһегеҙме? Әй, мин шунда эшләйем. Тағы ниндәй станоктарығыҙ бар? Таныштырығыҙ әле. Был нимә ул? Ниндәй мейес ул? Ана мейес кенә ул. Ҡышын яғам бында, ҡышын эштән көндә. Был йылыта торған мейес. Әй, Бына ҡышын. бит төндөгө лә бар, ысын мейес, өс яруслы мейес. Бына нимәнән эшләнегеҙ? Ниндәй тимер таптым шунан. Иҫ киткес. Был бит мейес кенә түгел, бында ниндәйҙер үҙенең ҡулайламаһы ла, Әй, станогы ла бында бар. Бысҡанда шуңа тороп баҫам инде. Әйе. Үҙемә, Был яратып. эшләй торған мейес, йылыта ла, ниндәйҙер функцияһы ла бар. Был өҫтәлдә шул ҡорам инде әйберҙәрҙе. Сварканы ошонда эшләйһегеҙ инде. Әйе. Детальдәрҙе ошонда беркетәһегеҙ, Әйе, беркетеп. ҡушаһығыҙ. Был нимә, сәскә һауыты шикелле? Был сәскә һауыты был, әйе. Алла бирһә, эшләп бөтөрһәм. Бына сварка иретеп йәбештергәндән һуң уны тигеҙләйһегеҙ, шымартаһығыҙ, Әйе, әйе шул бит? болгарка менән тигеҙләйем инде. Йәгеҙ әле. бармы? Нисә ҡапҡа, нисә ҡойма эшләгәнһегеҙ Мәсәғүт халҡына? Һаны барған юҡ. Бер 30-ға туламы? Барҙыр, 30 тапҡаны барҙыр. Нисә йыл шөғөлләнәһегеҙ хәҙер бының менән? Тимер менән 4-5 йыл, наверное. 4-5 йыл эсендә 30-лаған ҡойма ҡапҡа. Ну, ҡапҡалар гына түгел, лестницалар менән эшләйем өйҙәргә. Эйе, эйе. Хәҙер бит инде Беседкалар, качелялар. Эйе, хәҙер бит инде яңы урыҫтар, яңы башҡорттар, яңы татарҙар бит 2 ҡатлы, 3 ҡатлы итеп өйҙәр ҡора бит. Баҫҡыс кәрәк, барыһына ла. Сәскә һауыттары ла, мебелдәрендә, беседкалар, качелялар, мангалдар, скамейкалар. Ассортимент үҙе генә бер нисә тиҫтә бит. Тимерҙән күп нәмә килдерештәргә була. Ә беседкағыҙ нишләп үҙегеҙҙеке юҡ? Әллә һатып алып китеп тик торалармы? Үҙемдекен һатып бирҙем дә, үҙем әле әйбәтерәк итеп эшләрем тип ваҡыт етмәй. Үҙен аҡлаймы һуң бына был эш? Һеҙ бит инде бына ошо детальдәрен моғайын һатып алаһығыҙҙыр, бит? Әйе, Ҡайҙан һатып алам. алаһығыҙ? Уфанан алам. Аҡлай былай үҙен. Мәҫәлән, бына ошондай сәскә һауыты нисә айҙа эшләнә? Бер өс-дүрт көндә эшләнә. Өс-дүрт көндә. Өс-дүрт Әй, көн мә, һайын бына шундай бер изделие эшләп була. Был роза үҙем эшләнем инде. Беренсе әйе, 8 мартҡа хатын менән ҡыҙ эшләп бирҙем дә. Аҙаҡ мында эшләп ҡуйҙым Тере инде. сәскә һатып алыр аҡса булманымы? Әйе. Ысынмы? Әйе, былай шаяртып әйтәм. Ә был аҙағыраҡ тора, мәңгелек. Әйе, бер бүләк итәһең дә онотаһың, әйе. Әйе. Фәнис, һеҙҙең өй алдындағы матурлыҡтарҙы күрҙек. Хәҙер өй эсендәге картиналарҙы күреп, иҫебеҙ, аҡылыбыҙ китте. Бына картиналар яҙыу менән ҡасан мауыға башланығыҙ? Һөнәрегеҙ буйынса һеҙ кем? Художник, оформитель. 8 класс бөткәс, Уфаға барҙым уҡырға. Хәҙер инде ул Дәүләт Килдиева тип атала, элек РСХШИ. Артабан үҙебеҙҙең яҡта, Дыуан районында, Мәсәғүттә СПТУ. Ә кем булып эшләнегеҙ? Бындай һөнәр алғас? Рәссам булып та эшләнем. Аҙаҡ инде Районда, ошонда, Дыуан районында. Дыуан районында ла, Мәсле районында ла. Әйткәндәй, һеҙ Мәсетле районы егете шикелле бит? Мәсленеке, әйе. Ниндәй ауылдан? Яуыш. Яуыш ауылынан. Яуыш ауылынан. Шул һөнәрселек училищеһына мастер производственного обучения итеп алып ҡалдылар аҙаҡ. Анда 7 йыл эшләнем инде. Рәссам биҙәүселәр әҙерләнегеҙ инде. Әйе. Мастер производственного обучения тип атала инде. Бына был үҙегеҙ тыуҙырған картинамы, әллә берәй билдәле рәссамдың картинаһынан күсермәме? Шишкин Иван Ивановичтыҡы. Эйе, триптих итеп эшләгәнһегеҙ, әйбәт. Әйе. Тағын ниндәй рәссамдарҙан өйрәндегеҙ, күсермәләр эшләнегеҙ? Левитандыҡы. Левитан. Күптәрҙекен инде. Ниндәй техникала эшләйһегеҙ? Масляный. Майлы буяуҙар Әйе, менән? майлы буяуҙар. Әйе, әйе. Холст масло тип атала инде. Был бит ҡатмарлы. Әйе. Ә картиналарығыҙ күпме? Бер өс йөҙләп барҙыр инде. Өс йөҙләп? Һеҙҙең бында өйҙә бер утыҙлабы ғыналыр, моғайын, һаныһаң әйбәт. Ә ҡайҙа һаҡлана һеҙҙең картиналар? Бүләккә биреп бөтөргән инде. Ҡайҙарҙа? Башҡортостанда күберәге. Эйе, һеҙ бына пейзаж менән мауыҡҡанһығыҙ, сәскәләр, натюрморттар менән мауыҡҡанһығыҙ бит. Хәҙер ниндәй йүнәлештә эшләйһегеҙ? Хәҙер ана шул импрессионизм тип атала инде. Төрлө ниҙәрҙә, направлениеларҙа эшләп ҡарарға уй бар инде. Нимә илһамландыра һеҙҙе? Балалар, ҡатын. Тәбиғәт. Тәбиғәт, тәбиғәткә йөрөргә яратам. Ниндәйҙер матурлыҡ күрһәгеҙ, илһамланып ҡайтһағыҙ, шуны киндергә төшөрөргә килә инде бит. Әйе. Ярай, уңыштар һеҙгә, Фәнис. Артабан киттек. Рәхмәт. Хөрмәтле баҡсалаштар, Бай баҡса программаһының Ҡулыңдан ҡыуан конкурсында бик матур йола барлыҡҡа килде. Беҙ бер оҫтанан икенсеһенә бәләкәй генә символик бүләктәр ташыйбыҙ. Фәнис, һеҙгә Ҡырмыҫҡалы районы үҙәге Ҡырмыҫҡалыла йәшәгән Радик Ағзамовтан бәләкәс кенә бүләк алып килдек. Ул да һеҙҙең һымаҡ бына шул тимер эше менән мауыға, ҡапҡалар эшләй, төрлө сувенирҙар эшләй. Бына ул һеҙгә сәскә һауыты ебәрҙе. Һеҙ Радик Ағзамов тураһында ғына түгел, ҡасандыр беҙҙә Бай баҡса программаһы ла булып киткәйне тип иҫләгеҙ ошоно күргән һайын. Электән хыялым бар, багетный мастерской эшләргә, үҙем картиналар эшләгәс, Багет ул картиналарҙың рамдары инде. Рамдары. Һеҙҙең бына ошондай әҙерләмәләр һатыла, һеҙ шуларҙан матур итеп рам эшләйһегеҙ, Икенсе әйбәт? Йәбештереп, үҙемдең мастерской бер асып, был үҙемдең беренсе эштәрем инде. Йәл түгелме беренсе эштәрегеҙҙе бүләк итергә? Юҡ. Бына ошонда иң бәхетле мәлдәрҙе сағылдырған фотолар ҙа ҡуйырға була бит. Бына ошо бүләктәр киләһе оҫтаға китә. Ул оҫта кем булыр, әлегә белмәйбеҙ, сер. Ҡыйғы районы Ҡолмәт ауылы хозур тәбиғәте менән генә түгел, егәрле кешеләре менән дә матур. Бына шундай кеше, хайуан һындары менән биҙәлгән үҙенсәлекле өйҙө башҡа бер ерҙә лә күрә алмайһығыҙ, бары тик Ҡолмәт ауылында ғына. Был матурлыҡты Айрат Ғүмәров атлы алтын ҡуллы ир егет тыуҙырған тиҙәр. Оҫтаның үҙе менән танышайыҡ. Һаумыһығыҙ! Айрат Рафиҡ улы, һеҙ булаһығыҙмы? Әйе, һаумыһығыҙ, исәнмеһегеҙ. Ой, Мин булам, әйе. Һаумыһығыҙ. Бигерәк матур ҙа ул, әллә ҡайҙан айырылып ултыра өйөгөҙ. Моғайын ауылда түгел, районда түгел, Башҡортостанда бер өйҙөр шундай, бит. Анысын точносын әйтә алмыйм, но бу бит инде күңел өсөн. Ваҡыт булғанда, Әйе, өйҙө төрлөсә әйе, өйҙө матурлайҙар. матурларға тырышам. Менә Что шулай мин итеп- ҡайтҡанда приятно булырға өйгә кергәндә. Ҡайҙан ҡайтҡанда? Эштән? Ну, эштән ҡайтҡанда, любой ергә, хоть магазинға бар, хоть күршегә ҡунаҡҡа керергә. Әйе. Өйҙө бит инде таштан төрлөсә көпләйҙәр. Кем сайдинг менән, кем ағас менән, кем матур итеп аҡлап ҡуя, кем буяп ҡуя. Хәҙер заманса буяуҙар ҙа күп. Ә һеҙ ни өсөн бына ошондай фигураларҙы һайланығыҙ? Йәш ваҡытта мин постоянно әкиәт яраттым бит инде. Әйе, әйе. Ну, әкиәт бу бит инде бөтөн нәрсә әкиәт донъясы. Әйе. Һеҙҙең өйҙө моғайын хайуандар донъяһында в мире животных тип атап була бит? Ну, күп кеше шулай ди инде. Әйе. В мире животных диләр инде. Әйе, әйе. Сказочный дом диләр. Әйе, әкиәт донъяһы ла тип Әкиәт атайҙар. донъясы, әйе. Ә ниндәй хайуандар һеҙҙең күңелегеҙгә яҡын? Урман, тау төбәгендә йәшәгәс, айыу яҡындыр бит. Әйе, бына айыу, нисә төрлө айыу бар миндә. Айыу Әйе. күберәк, айыу күберәк. Тиге- Дельфин да бар, русалка да бар, не, күбәләкләр дә бар, Әйе. ҡошлар да бар, Аҡ ҡоштар ат та да бар, бар, атлар әйе. да бар, не. Әйе. Күбәләк тә, не, тигрлар да. Был ниндәй абстракция? Бу знаки зодиака өйҙә кемдәр йәшәй. Ә, мәҫәлән, Йәшәгән әйе. һеҙ кем? Бына мынсы әти лев эйе, мин весы. Ә, Энекәшләр бына мынсы овен, мынсы рак, мынсы близнецы. Беҙ өсәүбеҙ. ә бында 12-һе лә. Әйе, мынсы 12-һе просто инде. Әйе. Быны Эҫ киткес. телевизорҙа күрһәтәләр ҙә инде. Просто ҡараным да. Эшләнем дә Әйе. ҡуйҙым. Шунан Иң башланып- беренсе башланым наличниктан өйҙә. Наличниктарҙан башланып. Әйе. Ана улар эленеп тора бит. Әйе, бына наличникларҙың заготовкалары инде. Әйе, әйе. Өйҙөң Шунан бына наличниклар- шунан фигураларға күстегеҙ. Наличникларны эшләдем дә, бөтә стеналар буш бит инде. Аппаҡ. Әйе, иң беренсе мин ҡуя берәй фигура бер икене эшләп стенаға ҡуйып ҡарайым әле. Салават Юлаев белән герб Советского Союза. Улар урам Әйе, яҡта эленеп урамда, тора. әйе. И российский герб. Бөтә ҡуйып ҡараған идем. Арыу ғына килеп сыҡты. Әй, бөтә быларға ҡушып ебәрәм әле тинем хайуандарҙы. Әйе. И все, әкренләп эш китә барҙы, китә барҙы. Күңел асыла барҙы. Әйе, унда ни Бөтөн- белмәҫйән дә бар, унда дракондар ҙа бар, Мүйеҙ унда бар нимә анда, генә әйе, юҡ бит. Бөтөн Әйҙәгеҙ әле, өйрәтегеҙ әле, ниндәй технология буйынса? Бына был бу черепаха. әйе ташбаҡа. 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 Нисек эшләнә менә? Фанераны ҡайҙан алаһығыҙ? Өфө Фанера фанерасы. магазинда, магазинда, межевой, беҙҙең межевой рядом. Әйе, фанераның да төрлөһө була, ниндәй сортлыһы кәрәк? Миллиметр алам 8-гә. 8 И миллиметрлыны. анда пачка бит ята бит инде. Әйе, әйе. Уның сифатлыһы була, ботаҡлыһы була, шымаһы була. Ну, продавец разрешение бирә, Әйе. әйбәтен отбирать итергә. Һайлап алаһығыҙ. Әй, һайлап алам. Ул ботаҡлы булһа ярылалыр моғайын, әйбәт. Ну, матур да булмый, менә ботаҡлары бар инде. Был бәләкәй генә инде, Бәләкәй инде, әйе. әйе. Бу ҡарт тотоп тора веник, мында тас, эшләнеп бөтмәгән, күрәһегеҙме? Ә, Быныһын мунсаға Мунсаға китеп бара, мына мында Быны саба моғайын тасы. Өйгә түгел, мунсаға элерһегеҙ, әйбәт. Мунса ишегенә эләм инде. Әйе. Мына эшләнеп бөтмәгән, башы ғына эшләнгән әҙерәк. Иң беренсе менә ошо фигураны ҡайҙан ҡарап алаһығыҙ? Үҙегеҙ төшөрәгеҙме әллә? Юҡ, в основном әйме алам интернеттан. Сыҙаң да квадратларын, китереп сығараң да. Әйе, Ултыраң инде әйе. сыҙып. Әйе. Мгм, мгм. Мына шу ҡартны эшләргә почти 3 көн үтте. Төшөрөргә генә. Әйе. Шунан һуң электролобзик менән Электролобзик белән пысабыҙ. ҡырҡаһығыҙ. Шунан Ситтәрен шымартаһығыҙмы? мына шымартабыҙ ни белән. Наждачный бумага белән. Әйе. Мына шундай гына ҡалынлыҡта киҫеп алам. Наждачный бумаганы. Һәр нәмәне экономиялайһығыҙ. Юҡ, конечно, мына уртаға бөгәбеҙ ҙә. Әйе. Не прямо шкура иттән инде нисек кәрәк Әйе, үҙеңә. әйе. Мына Әйе. буялмағандар бар бит инде. Әйе. Мына былар әле эшләнгәндәр, ә шлифовать ителмәгәндәр. Ә, мгм. Мына шулай ҡуябыҙ да. Әйе, мына И бит. все, башлыйң әкренләп кенә мөгөшләрен, потому что мөгөшләре пысылғанда заусенецтар ҡала да инде. Әйе. И все, мына шулай көндөң буйы ултыраң йышып. Күберәк эш эшләнә. Нисек үҙеңә кәрәк, нисек матурлана. Ә Эшләгәндә ниндәй көй һыҙғыраһығыҙ? Ниндәй йырға һәйбәт эшләнелә? Не, в основном Салават Юлаев турында инде, и Урал турында. Урал Эй, тур- Уралым, Уралым. Йөрүзән, Әйе, йөрүзән. Рухлы йырҙар йырлап. Шундай, конечно, бит. Әйе. әйе. Ярай, шымарттыҡ та, ти, артабан. Мына краскасы ултыра. А, Краскасы сатыла город Саткада 18 дә 14 маркасы. Бер нимә лә язылмаган тышына. Менә 14, юк, бу разливной. Ә, әйе. Су кебек исе дә химический бер нәрсәсе дә юк. Майлы ла түгел, эмаль да түгел. Юк. Салам менә шуны красканы банкага обыкновенный кисточка белән үзең өстең агызмый гына буйың. Әйе. Ничә кат каплайһыгыз инде моны? В основном бер кат кына. Бу безнең илгә сыга торган краска түгел. Әйе. Гарантия тора наличникларда 15 ел. Бер буяу. Лакһыҙ ниһеҙме? Әллә Юк. Шуларны буягач әйме. Әйе. Алам маркер, үзем сызган бит инде. Әйе. Шуны төшереп сығаһығыҙ башта. Виш буяп сыгам маркер белән. Бу маркер белән эшләнә. Бүтән краска белән эшләп булмый. Ә, ағасҡа бүтән краска ятмай. Ятмый шул, маркер гына ята. Менә шулай виш үтеп сыгабыз. Әйе. Үзем рисовать иткәнне. Әйе. Шуны өҫтөнән нығытаһығыҙмы? Өстеннән лак яхны для дерева. А, водостойкий, атмосфера стойкий, износостойкий. Лак яхны. Был Всё. ямғырға ла, ҡарға ла бер нимәгә лә Әйе. бирешмәй инде. Ну, кояш яңгыр ашый инде аны. Әҙерәк. Өч елдан соң яңадан снимать итәбез дә. Әйе. Шул краска белән өстенә покрывать итәбез дә. Яңадан маркер белән үтеп чыгабыз да, опять лакировать итеп куябыз. Өс ел һайын яңыртып тора Реставрация, кәрәк. реставрация кирәк шул. Һәр нимә тәрбиә таләп Потому итә. что мондый фигураны фанерадан башка бүтән нәрсәне эшләп булмый. А фанера, үзегез беләсез, кояшка, суга Туҡтағыҙ, бик туҡтағыҙ, бирешә. туҡтағыҙ. Ә был нимә? Анысы пластик ул. Ә, Бу бының да пластик. Менә магазинда сатыла обыкновенный пластик. Әйе, уны А бу- ҡырҡып булмаймы? Юк, бу мин кырыкмадым, бу экспериментально. Әйе. Бу обыкновенный киң изолентадан эшләнгән. Изолента? Конечно. Шуны ҡырҡтығыҙ да? Әйе, бу аю капкада бар бит инде, агачтан да эшләнгән, Әйе. фанерадан да бар. Әйе. Моны эшләп карадым экспериментально. Һеҙҙең күреп өйҙәрен менә шундай фигуралар менән биҙәүселәр бармы Ҡыйғы районында? Ну, күп кеше әйтә, аны ни эшлим ди, сиңә ни кирәк ул диләр. В основном авылда Һеҙҙе кирәк берәү ҙә беләләр. ҡабатларға ынтылмай, сөнки ҡабатлай алмаясаҡ. Бөтен фигураларны мин эшләп беткәнмен, әйме. Әйе. Но не мин аны икене эшләргә тиешмен. Мин Әйе. берәне генә эшлим, үзем өчен генә. Эксклюзив. Әйе. Эксклюзив. Кемгә кирәк икән, үзе укысын, үзе өйрәнсен. Рядом безнең садик бар, анда да Әйе. бит фигуралар куйганмын мин. Әйе. Айрат, һеҙҙәге һымаҡ түбәтәйҙе күп кешеләр күрергә була, ә менә һеҙҙәге һымаҡ салбарҙы мин беренсегә күрәм. Был ниндәй салбар ул? Әллә оҫталар кейә Салбар, торған? юк, бу салбар минем Оҫталар ма мотоциклда кейә йөри торған? торган салбар. Бу обыкновенный берцы. Мотоциклда? Әйе. А, Курткасын да киеп күрсәтим. Әйҙәгеҙ, Ха, курткасын киеп күрсәтәбез. әллә үҙегеҙ тектегеҙ? Бөтен нәрсә үз кулы белән эшләнә. Иҫ киткес ҡорал бит был, Айрат. А? Нисек, нисек башҡа килде бына ошо ҡоралды уйлап сығарырға? Ну, без Ҡолмәттә яшибеҙ бит. Ҡолмәттә газ Әйе. юҡ. Газ юҡ. Колон хәлне бөтөрә. Әле килергә өмөт бармы? Станок самый простой, иң простой, әйе. Әйе. Бер кешегә эшләп була. Был нимә ул? Электродвигатель. Аны ҡайҙан алдығыҙ? Ҡайһы машинанан? Металломда. Лебедканыҡы булғандыр, может, насосныҡы. Мысы конус тип атала инде, морковка, кишер. Аны ҡайҙан алдығыҙ? Үҙегеҙ Не- эшләнегеҙме? Үҙең эшләң инде, менә тимер металломны алаң, түбәрәк тимер. Әйе, әйе. Кемдең өйөндә токарный бар, Әйе. бараң да эшләп алаң. Ошолай киртләс, киртләс, киртләс Әйе. итеп үҙегеҙ эшләнегеҙ инде, әйбәт. Әйе. Ә шыма ғына булһа? Шыма ғына булһа, бу бит инде сверло кебек борып Ә, китә. әйе, Тартып ала да инде. Борау, борау үҙе Әйе, тартып борау ала. Тартып ала. Эшли 380 кабель белән килә, Әйе. счетчиктан. 3 киловатт двигатель всего. Ә, 220-нән эшләмәйме? Юк, 220 эшләмәй. 380 кәрәк. Әйе, 380 кәрәк. Был тиклем утынды үҙегеҙ өсөн әҙерләйегеҙме? Әллә Әйе, үҙебеҙ өсөн. әллә үҙебеҙ һатыр өсөн. өсөнмө? Юк, сатыу белән булмыйбыҙ. Ну, минең өй ҙур булғас, миңә күберәк кәрәк. Кемгә Әйе. бәләкәйерәк кәрәк, кемгә әҙерәк кәрәк. Нисәнсе йылда эшләнегеҙ менә был? Моны 5 йыл тамам эшләгән идем. Хәҙер бөтөн Ҡолмәт ауылында ошондай нәмәләр Юҡ. торамы? Юк, Әллә серҙе берәүгә лә сисмәйһегеҙме? пока миндә генә. Күрһәтмәйһегеҙ? Юк, кешеләр килә, карыйлар ни. Ә двигатель таба алмайҙармы? Конус эшләй белмәйҙәрме? Ну, халык өйрәнгән авылда әйме, колон белән эшләргә. Әйе. Бу двигательне барсаң нигә, металлом йыйган ергә. Әйе. Анда бит бушка бирмиләр аны. Ә, Пределах ҡиммәткә төшә. 3000 тора. 3000. Әйе. Ә бер машина утын һеҙҙә күпме тора? Бездә 6000. 6000. Ә ярты машина утынға алырға була инде быны. Әйе. Бу двигатель кайда? Бына әйтегеҙ әле, 5 йыл эсендә нисә машина утын ярҙығыҙ? Ошо Ну, миңә күп кирәкме? Миңә йылына бер 15 машина утын кирәк. 15 машина бер йылға? Ай. Күп, 15 Күп, машина. Беҙ инде Миңә хәҙер ана ҡарайсыз, дровяниклар өстө килә бөтөн ерҙә. Әй, 15 машина утын кәрәк бер йылға. Ай, Анда 15 машина бына, күберәк килгән. Ошо ҡулайламаны, ошо ҡоролманы эшләгәндән һуң утын ярыу күпмегә тиҙләнде? Мәҫәлән, бер машина утынды күпме Бер ваҡыт машинаны эсендә? мин әйме 3 көндә ярайым. Әйе. А если Колон унда менән. ваҡыт, ай, колон белән. А Әйе. моның белән 5 сәғәттә ярам. 5 сәғәт, 3 көн һәм 5 сәғәт айырма бар. Бар. Иҫ киткес. Если- Рәхмәт һеҙгә. Если двигательне мощныйраҡны ҡуйсаң, Әйе. еще тиҙерәк инде. Шәп, шәп. Артабан киттек. Айрат, беҙҙең Бай баҡса программаһында бик матур йола барлыҡҡа килде. Беҙ бер оҫтанан икенсе оҫтаға символик бүләктәр ташыйбыҙ. Күптән түгел генә беҙ Дыуан районы Мәсәғүт ауылында Фәнис Фәхретдиновта булғайныҡ. Ул тимерҙән, ағастан төрлө-төрлө әйберҙәр эшләй. Бына ошондай үҙ ҡулдары менән эшләгән багет. Бында һеҙ мотоциклға атланып төшһәгеҙ, иң бәхетле мәлдәрегеҙ, бында һеҙ утын ярып төшкән фотоғыҙҙы ҡуйығыҙ, яраймы? Ярай, Фәнискә ҙур рәхмәт. Әйе. Бүләген алдым. Бай баҡса программаһының Ҡулыңдан ҡыуан оҫталар конкурсының һеҙ ҡатнашыусыһы. Шулай. Миҙгел аҙағында беҙ тауыш биреү иғлан итәсәкбеҙ. Иң шәп оҫтаға Гран-при. Гран-при беләгеҙме нимә? Туймазы торба заводынан семәрләп эшләнгән ҙур беседка. Ә һеҙҙән артабанғы беҙҙең ҡатнашыусыға оҫтаға ниндәй бүләк булыр? Фәнискәме? Фәнискә түгел, беҙ кемгә барырыбыҙҙы белмәйбеҙ әле. Ну, үҙемдән бүләк бына шуны бирергә мин, үҙ ҡулым белән эшләнгән. Тыныслыҡ күгәрсендәре. Ҡыйғы районы Ҡолмәт ауылында йәшәгән оҫта Айрат Рафиҡ улы Ғүмәровтан бына ошондай шәп бүләк. Саҡырығыҙ, үҙегеҙҙең оҫталыҡты күрһәтегеҙ һәм тауыш бирергә онотмағыҙ. Бай баҡса программаһы өр яңы конкурс иғлан итә. Ҡулыңдан ҡыуан. Үҙ ҡулдарығыҙ менән баҡса, йорт, ихата кәрәк-яраҡтары, ҡорамалдар, ҡоролмалар, ҡулайламалар эшләйһегеҙ икән, конкурстың төп призына дәғүә итә алаһығыҙ. Иң оҫта баҡсасыға супер бүләк беседка. Ҡулыңдан ҡыуан. Оҫталарҙы күреп сәмләндегеҙме? Әллә дәртләндегеҙме? Нисек кенә булмаһын, конкурстың төп призы өсөн ярышҡа һеҙ ҙә ҡушыла алаһығыҙ. Әле һуң түгел, бәйгенең иң ҡыҙған мәле. Тәүәккәлләгеҙ. Бай баҡсала тағы ла осрашҡанға ҡәҙәр.